Егор Дмитриевич. 471 номер ылбыккын дии? 471. Ага, хас билет, хас билет ылбыккыный? Уопсайа. Биир. Биир билет ылбытын да? Биир. Айа! Наанырык деді бу Биир билет ылбытын да? Биир бу. Айка! Да. Отun тоҕо эрийбитим буола миниэхэ да хантай жан кырдык эстиэхэ ча хантай жан Сунтар. А? Сунтар. Сунтар да. Сунтар ханныга? Э, очо билин Сунтарга баргын. Чана, Егор Дмитриевич, хомун, бүгүн же, билигин же WhatsApp-кын районна хасын курака кэлэр таксита бул. Эн Toyota Rush 2009 года сүйден. Массыына сүйдүн диибин. Хасын же кэл куоракка, таксита бул. Toyota Rush эн сүйдүн. Тугу итэҕэйбэккин да? Да, манна эйигин 132 киһи прямой эфиргэ көрө олорор да. Ытыстарын таһана олороллор. Да, кырдьык этэбин да, Егор Дмитриевич, олох без шуток да. Эн миэхэ манна билин ватсаптар даже. А Е Д 471 номер. Биир эрэ номер ылбыккын, биир эрэ номер ылбыккын да. Олох биир эрэ номер ыл... Алло. Алло. Надо истэбит. Ага. Биир эрэ номер ылбыккын.